belle cité de Vérone. Alors, avant de commencer notre spectacle, je vais vous faire quelques demandes. Par exemple, les petits câbles lumineux que vous avez dans les poches. Voilà, il va falloir les scanner. Alors, je vous préviens aussi que pendant le spectacle, il y aura un petit entracte au milieu pour manger des petits knacks, des petites saucisses succulentes, mais c'est des petits. Voilà. En cas d'accident majeur, imaginons par exemple, ici la lumière elle tombe sur le monsieur avec le téléphone, vous pouvez sortir par les sorties derrière vous, et après, donc après, soyez prêts. Vous trouverez ici rire et larmes, bonheur et malheur, amour et haine. D'un côté, Montaigu et Capulet se haïssent au point de se noyer dans la foule, et de l'autre, deux enfants s'aiment au point d'oublier leur nom et leur famille. Ensemble, ils sont prêts à tout affronter, ensemble, ils braveront la mort. Bon spectacle. Vous qui croyez avoir tout vu, Vous qui avez voyagé, qui avez lu, que plus rien jamais n'était, bienvenue à Vérone. Vous qui trouvez que l'homme est beau, parce qu'il sait faire de belles chansons. Si vous trouvez que celle-ci est belle, bienvenue à Vérone. Bien sûr ici, c'est cavalière. les hommes ne sont ni pires ni meilleurs. Hey, vous qui venez chez nous ce soir, parlez de vous par la maison, vous êtes à Vérone, la belle Vérone, la ville où tout le monde se déteste. On voudrait partir de l'ouest, ici c'est pas la cour des rois, ici deux familles font la loi. Pas besoin de choisir comment, on l'a fait courtois il y a longtemps. Vous êtes à Vérone, la belle Sur ma parole, Grégoire, nous ne supportons plus l'oreille. Ah non, non, nous ne sommes pas gens à porter les moqueries. Je veux dire que si nous mettons en colère, nous allongerons le couteau. Mais prends garde, nous t'allonge le couteau. Ah, t'hésites, je t'en prie. Mais tu es lent à t'exciter. Face à un chien de la maison des Montaigu, je l'excite. Oh, qui est excité, Au revenu. qui est vaillant, tient à faire. Conséquemment, si tu es excité, tu lâches pied. Face à un chien de cette maison-là, je tiens fait. Je suis décidé à prendre le haut du baril sur tous les Montaigu. Hommes ou femmes. Cela prouve que tu n'es qu'un faible drôle. Les faibles s'habituent toujours au mur. C'est bien vrai. Et voilà pourquoi les femmes étant les bases les plus faibles font toujours attention au mur. Aussi, lorsque je vois affaire à Montaigu, je repousserai les hommes du mur et j'adosserai les femmes. Mais Samson, cette querelle ne regarde que le maître et nous. Non, je veux me conduire tyran. Tiens, en voilà un de la maison des Montaigu, tire ton instrument. Voilà mon épée. Passe devant, puis derrière. Oh, oh, oh.
commencer, mettons la loi de notre côté. Je vais froncer le sourcil en passant près de lui, qu'il le prenne comme il le voudra. C'est-à-dire, comme il le veut. Quant à moi, je vais mordre mon pouce. Et ce sera dès la fin. T'as l'intention que tu mords ton pouce? Je mords mon pouce, monsieur. T'as l'intention que tu mords ton pouce? À l'instant. Si je lui dis oui, la loi, elle est de notre côté ou... Non. Bon, tant pis. Non, monsieur, ce n'est pas à votre attention que je mords mon pouce, monsieur. Mais je mords mon pouce, monsieur. Cherchez-vous une querelle, monsieur? Une querelle, monsieur? Non, monsieur. Si vous cherchez une querelle, monsieur, je suis votre homme. Je sers d'être au moins aussi bon que le vôtre. Mais pas meilleur. Soit. Arrêtez con, faut dire qu'on est les meilleurs. Oui, soit, c'est faux. Oh, c'est le meilleur! Oh, c'est le meilleur! Ce que n'est une femme! Rendez-moi vos épées, vous ne savez pas ce que vous faites. Belle polio! Grégoire, regagne ton épée. Je veux maintenir la paix. Quoi? L'épée à la main, tu nous parles de paix? Oh, ce mot, je le hais. Comme je vais l'enfer, tous les Montaigu. Et toi? Et toi? Et toi? Bon, Jean de Vérone! Je vous préviens. Non. Je vous ordonne de cesser ces querelles qui m'empoisonnent. Et vous tueront! La paix seule vaut qu'on se batte pour elle. Vous, Montaigu, et vous, Capulet, si vous troublez encore nos rues, vous paierez de vos vies de cacher la mienne. Ne comptez plus sur mon pardon. Quoi? Sous peine de mort. Que tous se séparent. Madame, les gens de votre adversaire et les autres se battaient ici à outrance quand je suis venue les séparer. Tandis que nous échangions les coups et les estocades, sont arrivés des deux côtés de nouveaux partisans jusqu'à ce que le prince soit venu les séparer. Je me baladais ce matin dans le bois de sycomore de la ville quand je l'y aperçu. Je me suis dirigée vers lui, mais à mon aspect, il s'est dérobé dans les profondeurs du bois. Et cette cause, la connaissez-vous, madame? Vous avez assisté suffisamment pour lui? Ce n'est pas très grave. Tenez, le voilà qui arrive. Éloignez-vous, je vous prie. Je vais tirer cette adversité. Bonne matinée, cousin! le jour est-il si jeune encore? 9 heures vient de sonner! Oh, que les heures tristes semblent longues. N'est-ce pas ma mère qui vient de partir d'ici si vite? C'est elle-même. Quelle est donc la tristesse qui allonge les heures de Roméo? La tristesse de n'avoir ce qui pourrait les abréger. Amoureux? Et perdu. L'amour? Non, des dédains de celle que j'aime. Hélas, faut-il que l'amour, si lourd en avance, soit si tyrannique et si cruel à l'épreuve? Hélas, faut-il que l'amour, malgré le bandeau qui l'aveugle, trouve toujours son objectif sans y voir son but? Hein? Oh mon Dieu! Mais qu'est-ce qui s'est passé? C'est pas moi qui ai commencé. Oh non, ne me dis rien. Ici, on a beaucoup à faire avec la haine, et plus encore avec l'amour. Oh, amour, tumultueux amour, douloureuse haine, sommeil éveillé, qui ne sait pas qui l'est.
pas. Non, cousin. Je pleurerai. Bonne âme. Mais de quoi? De voir ta bonne âme, c'est. Ah. Adieu, cousin. Doucement! Hein? Vous me faites injure en quittant ainsi. Oh, je me suis perdu moi-même. Ce n'est pas Roméo que tu vois. Il est ailleurs. Bon. Dites-moi sérieusement qui vous aimez. Sérieusement? Roméo me dit qu'avec des sanglots. Avec des sanglots? Non, dites-le moi. Sérieusement. Oh, dis donc à un malade de faire sérieusement son testament. Sérieusement, cousin, ta demande s'adresse bien mal à qui est si mal. Sérieusement, cousin, j'aime une femme. En le devinant, j'avais touché juste. Beau tireur. J'ajoute qu'elle est d'une éclatante beauté. Et plus le but est éclatant, cousin, plus il est facile à atteindre. Mais ce trait-là ne frappe pas d'atteindre des flèches de Cupidon. Elle a le caractère de Diane, dotée d'une chasteté à toute épreuve. Elle ne se laisse pas assiéger en termes amoureux. Elle vit à l'abri de l'arc enfantin de l'amour. Donc elle a juré de vivre toujours chaste. Oui, elle a juré. Et cette réserve produit en moi une pertinence. Elle est trop belle, trop sage, mon belle. Elle mérite le ciel en faisant mon désespoir. Elle a juré de n'aimer jamais, et ce serment me tue, tout en me laissant vivant, puisque c'est un vivant qui te parle. Bon. Tu vas suivre mon conseil. Cesse de penser à elle. Et apprends-moi comment suis-je cesser de penser. Arrête de penser et examine d'autres beautés. Là-bas. Bon. Bonhomme! L'homme frappé de cécité ne saurait oublier le fabuleux trésor qu'il a perdu avec la vue. Montre-moi ces beautés. Qu'est-ce qu'elles sont pour moi? Sinon une page dans laquelle je peux lire le nom d'une beauté bien plus sublime encore. Adieu, cousin, tu ne saurais m'apprendre à oublier. T'inquiète, je l'ai. Madame Capulet, mon cher Paris, monsieur le comte, monsieur Paris, mon cher comte, voici quelques fleurs pour Juliette. Oh, comme c'est gentil. Monsieur, j'ai 30 ans, je suis charmant, j'aime votre enfant, donnez-la moi. En plus, je suis bon parti, je paierai vos dettes si vous en avez, et à genoux je vous implore, donnez-moi Juliette car je l'adore. Cher ami, je suis surpris, car votre amour me paraît bien long. Et je pense que ce serait une lourde erreur de prendre un cœur avant son heure. Je sais que je vous fais peur, mais il faudra attendre. Elle n'est qu'à ses 14 ans. Venez donc ce soir, vous pourrez la voir. Mais par pitié, ayez un peu de patience. Commencez par la danse, par exemple. Mais je pense vraiment que ce serait une très longue erreur de prendre un cœur avant son heure. Oh là, serviteur! Donne ces invitations à toutes les personnes dans mon équipe. Tu leur diras que nous resterons jusqu'au lever du jour. Mais je ne sais pas lire. Quelqu'un sait lire? Non, personne. J'aurais dû apprendre. Je t'appelle bonsoir, monsieur. Oula. Ça fait combien? Oui, ma propre fortune dans ma misère. Peut-être avez-vous appris ça son livre? Ah, je sais lire si j'en connais les lettres et les langues. Vous parlez comment? Le ciel, c'est en joie. Eh oh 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 oh!
Le signor Martino, sa femme et ses filles. Le comte Anselme et ses charmantes sœurs. Ah, Tribunio, Juline. La veuve du signor Vitruga. Vitruvio. Ah oui, je le savais. Le signor Placenta. Ah oui, c'était pas anticipé. Et ses aimables nièces. Mercutio. Mercutio. Et son frère Valentin. Il a un frère. Bon. Mon oncle Capulet. Sa femme et ses filles. Ma jolie nièce Rosalie. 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 Il y a qui Rosalie. Rosalie. Lydia, le signor Valencio et son cousin Tibalt, Lucio et la vive Elena. Voilà une belle assemblée. Où doit-elle se rendre? Ça? Chez qui? J'aurais dû commencer par cette question. Je vais tout vous dire sans que vous ne le demandez. Mon maître est le grand et riche Capulet. Si vous n'êtes pas là, vous devez monter lui. Je vous invite à passer un peu chaudement. Mieux vous êtes François. Roméo, quoi? C'est l'antique fête des Capulets. La charmante Rosaline, celle que tu aimes tant et souffras, ainsi que toutes les beautés admirées de Vérone. Viens et d'un œil impartial, compare son visage à d'autres que je te montrerai. Et je te ferai convenir que ton signe n'est qu'un coup. Soit, j'irai, non pour voir ce que tu vis, mais pour jouir de la splendeur de mon adoré. Nourrice, Oui, madame? où est ma fille? Je ne sais pas. Appelle-la. Oh, j'ai été 12 ans. Je vais totalement revenir. Allons, Magno. Allons, Moselle. Que Dieu me pardonne. Où est donc cette fille? Eh bien, à qui m'appelle? Ta mère. Me voici, madame. Quelle est votre volonté? Voici la chose. Maurice, laisse-moi un peu, nous avons la cause en secret. Oh non, reviens Maurice. Je me suis ravisée. Tu assisteras à notre conciliation. Tu sais que ma fille est d'un joli âge. Ma foi, je pourrais donner son âge à une heure près. Elle n'a pas 14 ans. Je pourrais parler 14, mais non, et à mon plus grand malheur, je n'en ai plus que 4. Elle n'a pas 14. Elle aura 14 ans, ce soir. Ah. C'est le plus joli poupon qui m'ait donné de nous. Et si j'ai pu te voir en mariée, c'est totalement. Voilà justement le sujet dont je viens d'entretenir. Bah, Dis-moi, Juliette, ma fille, quelle disposition te sens-tu pour le mariage? C'est un honneur auquel je n'ai pas même songé. un honneur. Si je n'étais pas ton unique Maurice, je dirais que tu as sucé la sagesse avec le lait. Eh bien, songez de ma mère dès à présent. Bien plus jeune que vous, dame fort estimée, ici à Vérone même, sont déjà devenues mères. Et si je ne me trompe, j'étais mère moi-même, avant l'âge où vous êtes fille encore. En Dieu, me voici. Le vaillant mari se recherche pour sa fiancée. C'est un homme du monde entier. Qu'en dites-vous? Pouvez-vous aimer ce gentilhomme? Ce soir, vous le verrez à notre fête. Lisez alors sur le visage du jeune Paris et observez toutes les grâces qui a tracé la plume de la beauté. Examinez ses traits si bien mariés et voyez quel charme chacun prête à l'autre. Si quelque chose de moins obscur dans cette belle page, vous le trouverez éclairci sur la marge de ses yeux. Ainsi, en l'épousant, vous aurez part à tout ce qu'il possède, sans que vous
vous-même soyez en rien diminué. Elle, diminuée. Les femmes ont plutôt tendance à s'arrondir au contact des hommes. Bref, Dites-moi si vous répondrez à l'homme de Paris. je verrai à l'aimer s'il suffit de voir pour aimer. Mais mon attention à son égard ne dépassera pas la portée que lui donnent vos encouragements. Madame, les invités sont venus, le souper sort. On vous appelle, on demande mademoiselle, et tout est terminé. Il faut que je m'en aille pour servir. Je vous en prie, je vous revenez. Nous te suivons. Juliette, ton père nous attend. Arrêtez de raisonner. Croyez-moi, vous avez tous la chaussure de balle et le talon léger. Mais moi, j'ai une âme de plomb qui me cloue au sol et m'ôte le talon doré. Vous êtes amoureux? Empruntez à Cupidon ses ailes et vous dépasserez, dans votre envol, notre vulgaire essor. Ces flèches-là m'ont trop cruellement blessé pour que je puisse m'élancer sous ces ailes légères. Enchaîné comme je le suis, je saurais m'élever au-dessus d'une immuable douleur. Je succombe sous le poids de l'amour qui m'écrase. Prenez le dessus et vous m'écraserez. Oh! L'amour, il est rude, violent, Tout à fait. brutal. Il égorge comme les bines. Si l'amour est brutal avec vous, soyez brutal avec lui. Quoi? Écorchez l'amour qui vous écorche et vous le tombez. Oh! Comme ça. Donnez-moi un masque avec sur mon visage. Un masque sur un masque. Frappons et entrons. On y va. Je tiendrai la chandelle. À vos brillants ébats, mon numéro noir sur des taches. Et peut-on demander pourquoi? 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 Parce que j'ai fait un rêve. Moi aussi. Hein? Et de quoi je rêvais? Il me demande de quoi je rêvais. J'aurais peut-être pas dit. Il m'a demandé de quoi je rêvais. Je Tu m'as demandé de quoi je rêvais. J'ai rêvé qu'on était parti sur un traîneau. Mais ce n'était pas le Père Noël sur le traîneau. Sur le traîneau, c'était la reine Mac. Et cette reine avait une chèvre. Et cette chèvre, elle était faite avec des cheveux. Et du coup, en fait, on avait pris les cheveux des spectateurs pour faire les reines de la chèvre. En fait, c'est pas la chèvre qui avait des reines, parce que c'était les chevaux. Mais les chevaux étaient aidés. Et du coup, les chevaux avaient une corne. Alors, ça s'appelait une lie quelque chose, parce qu'avec une corne et une lie devant. Du coup, voilà. Mais du coup, voilà, c'est ça. Je n'ai pas fini. Tu nous parles de rien. Oui, cool, en effet, je parle des rêves. Ces enfants doivent savoir de lire que personne n'aurait la destination. Océan, c'est l'air. Et puis par exemple, le vent du nord, le vent, ce vent dont tu nous parles nous emporte trop loin. Le souper est fini, nous arriverons trop tard. Mais j'ai faim. Trop tôt, j'en ai peur. Quoi?
Neveu, joyeux amis. Non. En avant, joyeux amis. Plus sincère. Mais je suis sincère. Non, t'es pas sincère. Tu es pas sincère? Il n'est pas sincère. Non, il n'est pas sincère. Allez, allez, vas-y, respire. En avant, joyeux amis. Allez, d'amour. Bienvenue au bal! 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 Bienvenue au
Bienvenue au bal. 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 Bienvenue au... Eh, mais c'est pas possible! Dites-moi, quelle est cette dame qui enrichit la main de ce cavalier là-bas? Je ne sais pas du tout. Elle apprend au flambeau et illuminé, beauté trop précieuse pour la possession, trop exquise pour la terre. Telle m'apparaît cette colombe de neige, au milieu d'une troupe de corneilles. Telle m'apparaît cette jeune dame, au milieu de ses compagnes. Cette danse finie, j'épirai la place où elle se trouve, et je donnerai le bonheur à ma main grossière de toucher la sienne. Mon cœur a-t-il aimé jusqu'ici? Non, jurez-le mes yeux, car jusqu'à ce soir, je n'avais jamais vu la vraie beauté. Je reconnais cette voix. Ce doit être un Montaigu. Ah, un cherchement en pierre. Quoi? Misérable se venir ici, sous couvert d'un masque grotesque, pour acheter notre soirée solennelle. Ah, par l'antique honneur de ma race, je ne crois pas qu'il ait péché. Allez, tout le monde.
J'entends que vous le tolériez. Vous ne tolérez pas? Vous voulez soulever une émeute au milieu des autres. Vous voulez mettre le vent en baisse. Vous voulez faire l'homme. Mais Louis, c'est une honte. Allons. Du calme. Vous êtes un insolent garçon. En vérité, cette bêtise pourrait vous coûter cher. Je sais ce que je dis. Oh non, il faut que vous me compariez. À ce moment-là, vous êtes un faquin. Restez tranquille. Ou sinon, je vous ferai rester tranquille. Allez! La patience qu'on m'impose, luttons avec une colère obstinée, et leur choc fait trembler tous mes membres. Je vais me retirer, mais cette fureur, en ce moment où quoi rentrer, se convertira en fiel amer. Si ravissante que je pourrais la contempler éternellement, si éclatante qu'elle éclairait une vie, si belle qu'elle conduirait à tous les sacrifices. Que sont les yeux des hommes quand les siens me regardent? Il est irréel, comme un ange d'enfer, comme un ange sur la terre, comme un ange de lumière. M'aimeras-tu un jour? Jusqu'à la fin du dernier jour, Jusqu'à la fin, et même jusqu'à la mort. J'ai mis une seconde matinée, et je mettrai une éternité à toi. mon cœur brûle, comme un phénix de nuit, comme un voyageur sur la terre, comme les flammes de l'enfer. Je refonds. Madame, votre mère souhaite vous parler. Qui est donc sa mère? Sa mère, monsieur, c'est la maîtresse de maison. Une femme bonne, sage et vertueuse. J'ai nourri son enfant. Et laissez-moi vous dire une chose. Celui qui aura sa main fera sauter les écus. C'est une Capuline! Oh,
Yes, oui. Et mon trouble est à son comble. Louis, Madame? quel est ce gentilhomme qui vient de partir? Il s'agit du fils et de l'héritier du vieux Tibet. Celui qui le suivait? Ma foi, il s'agissait du jeune Petruccio. Quel est celui de tout à l'heure? Je ne sais pas. Dis-le-moi, Louis. Il s'agit de Roméo, le fils des Montaigu, votre Pyrénées. Mon unique amour émane de mon unique haine. Je l'ai vu trop tôt, sans le connaître, et je l'ai connu trop tard. Il m'est né un prodigieux amour. Est-ce que je dois aimer un ennemi en secret? Roméo! Mon cousin Roméo! Il a fait sagement et s'est esquivé pour gagner son lit. Non, il a couru de ce côté-là et a sauté par-dessus le mur de ce jardin. Appelle-le, Mercutio. Oui. Roméo! Bobo! Au pied! Il répond pas. Catherine! Catherine! Frénésie, passion, amour, apparaît-vous, c'est la forme d'un soupir. Dis seulement amour et je suis satisfait. Crie seulement hélas. Accouple seulement amour avec jour. Ah, il répond pas, il remue
qui jaillit par cette fenêtre. C'est Juliette. Oh, voilà mon amour. Voici ma Juliette. Ah, si elle pouvait le savoir. Que dit-elle? Rien. Elle parle. Ce n'est pas à moi qu'elle s'adresse. Voyez comme elle appuie sa joue sur sa main. Oh, que ne suis-je le gant de cette main? Je toucherai sa joue. Hélas, Elle parle. Oh, parle encore, ange resplendissant. oh Roméo. Roméo, mais pourquoi es-tu Roméo? Renie ton père et abdique ton nom. Ou si tu ne me veux pas, jure de m'aimer, et je ne serai plus une Capulet. Dois-je écouter encore ou lui répondre? Ton nom seul est mon ennemi. Tu n'es pas un Montaigu, tu es toi-même. Qu'est-ce qu'un Montaigu? Ce n'est ni un pied, ni une main, ni un bras, ni un visage, ni rien qui fasse partie d'un homme. Ou soit quelque autre nom. Ce que nous appelons une rose embaumerait-on sous un autre nom. Ainsi, quand Roméo ne s'appellerait plus Roméo, il conserverait encore les chères perfections qu'il possède. Roméo, renonce à ton nom, et à la place de ce nom qui ne fait pas partie de toi, prends-moi tout entière. Je te prends au mot. Appelle-moi désormais seulement ton amour. Et je reçois un nouveau baptême. Désormais, je ne suis plus Roméo. Quel homme es-tu, toi qui ainsi caché par la nuit viens de te heurter à mon secret? Je ne sais par quel nom t'indiquer qui je suis. Mon nom m'est odieux à moi-même, puisqu'il est un ennemi pour toi. N'es-tu pas Roméo ou un Montaigu? Non, si tu détestes l'un et l'autre. Comment, dis-moi, es-tu arrivé jusqu'ici? Les murs du jardin sont hauts et difficiles à gravir. Ce lieu est à mort si quelqu'un de mes parents te trouve ici. Madame, j'ai escaladé ces murs de pierre, car les limites de pierre ne sauraient arrêter ce que l'amour peut faire. Et ce que l'amour peut faire, l'amour ose le tenter. Voilà pourquoi tes parents ne sont pas un obstacle pour moi. S'ils te voient, ils te tueront. Élève, il y a plus de danger dans ton regard que dans 20 de leurs épées. Je ne voudrais pas pour le monde entier qu'ils te voient ici. J'ai le manteau de la nuit pour me soustraire à leur vue. D'ailleurs, si tu ne m'aimes pas, qu'ils me trouvent ici. J'aime mieux ma vie finie par leur reine sous leur épée que ma vie différée sans ton amour. M'aimes-tu? Je sais que tu vas dire oui, et je te croirai sur parole. Ô gentil Roméo, si tu m'aimes, proclame-le loyalement. Et si tu trouves que je me laisse trop vite gagner, je foncerai le sourcil et je serai cruelle. Et je te dirai non pour que tu me fasses la cour. En vérité, beau Montaigu, je suis trop éprise. Et tu pourrais croire ma conduite légère, mais crois-moi, gentilhomme, je me montrerai des plus fidèles. J'aurais été plus réservée, il faut que je l'avoue. Si tu n'avais pas surpris, à mon insu, l'aveu passionné de mon amour. Pardonne-moi donc. Et n'impute pas à une légèreté d'amour cette faiblesse que la mémoire t'a permis de découvrir. Madame, je jure par cette lune sacrée. On ne joue pas par la lune. L'inconsciente lune dont le disque change
le solennel échange de ton amour contre le mien. Mon amour, Oh oui. je te l'ai donné avant que tu l'aies demandé. Et pourtant, je voudrais que tu aies encore à donner. Pourquoi voudrais-tu me le reprendre, mon amour? Rien que pour être généreuse et te le donner encore. Il y a encore quelqu'un à la nuit! J'entends du bruit dans la maison. J'y vais, notre nourrice. Demande que attends un moment. Sois fidèle, je vais revenir. Oh, céleste, céleste nuit, j'ai peur, comme il fait nuit, que tout ceci ne soit un rêve que trop flatteur pour être réel. 3 mots encore, cher Roméo, et bonne nuit cette fois. Si l'intention de ton amour est honorable, si ton but est le mariage, alors fais-moi savoir demain, par la personne que je ferai parvenir jusqu'à toi, en quel lieu et à quel moment tu vas accomplir la cérémonie. Et alors, je déposerai à tes pieds toutes mes destinées, et je te suivrai jusqu'au bout du monde. Adieu, mon aimé. Adieu, mon amour. Mère, Père, j'implore votre pardon. Mais comment lutter? J'ai trouvé l'amour à l'endroit même où il m'était interdit. Bonjour, mon père. Bonjour. Quelle voix matinale me séduit doucement. Un fils, c'est le signe de quelque désordre d'esprit quand on dit adieu aussitôt à son lit. Je conclus donc de ta visite matinale que quelques graves perturbations t'ont mis sur pied. Oui, et d'ailleurs... Et si cela n'est pas, je devine que notre petit Roméo ne s'est pas couché cette nuit. Cette dernière aventure est la vraie. Mais mon repos n'en a été que plus doux. Dieu pardonne aux pécheurs, Roméo. Étais-tu donc avec Rosaline? Avec qui? Avec Rosaline. Avec ta copine, Rosaline. Avec Rosaline. J'ai loupé un peu. Oh, mon père, j'ai oublié ce monde et tous les mots qui vont avec. Voilà, mon fils, mais où as-tu donc été alors? Ah, je vais te le dire, pour t'épargner une bonne question. Je me suis retrouvé à la même fête que celle de mon ennemi. Tout d'un coup, cet ennemi m'a blessé, mais je l'ai blessé en retour. De notre guérison dépend à tous deux de ton salut et de ton ministère sacré. Tu le vois, saint homme, je n'ai pas de haine en moi, car j'intercède pour mon ennemi comme pour moi-même. J'ai rien compris. Parle clairement, jeune fils, explique-toi sans détour. Une confession équivoque n'obtient qu'une absolution équivoque. Apprends-le donc. J'aime d'un amour passionné la fille du riche Capulet. Pour le coup. Et pour que notre union soit complète, il ne nous manque d'être unis par toi dans le saint mariage. Mariage?
il se pourrait que cette union ait un heureux effet et change en pure affection la rancune de vos deux familles. Partons, il y a une à mater. Allons sagement. Trébuche, la knack qui a été retirée trop tôt du four. Mais où diable ce Roméo peut-il être? N'est-il pas rentré cette nuit? Non, pas chez son père. Je parlais à son palais. Cette pâle fille au cœur de pierre, cette Rosaline ne tombant tant qu'à coup sûr il en deviendra fou. Comme moi. Tibal, le parent du vieux Capulet, lui a envoyé une lettre chez son père. Au bordel! Roméo répondra. Tout homme sachant écrire peut répondre à une lettre. Non, c'est à l'auteur de la lettre qu'il répondra. Provocation pour provocation. Pauvre Roméo, il est déjà mort, poignardé par le miroir d'une blanche donzelle, frappé à l'oreille par un jeu d'amour et atteint au plein cœur par la flèche de Cupidon. Est-ce là un homme en état de tuer Tata Tibal? Voici Roméo! Voici Roméo! N'ayant plus que la peau sur les os. Hé, Vous nous avez joué d'une charmante façon hier soir. Salut à vous deux. Bah, que voulez-vous dire? Vous ne comprenez pas? Non. Il ne comprend pas. Vous avez fait une fugue. Une si belle fugue. oh, excuse-moi, Mercutio, mais il y a des moments pareils où il est permis à un homme de brusquer la politesse. J'avais une affaire urgente. Une femme. Une femme. Une femme. N'est-il donc pas mieux de rire ainsi que de geindre par amour? On va dire. Ah, je vous donne le bonjour, messieurs. Je vous donne le bonsoir. Madame. Et donc déjà si tard. Oui, il est midi. Midi. Je recommence mon froid. Excusez-moi. L'un d'entre vous pourrait-il m'indiquer où je puis trouver le jeune Roméo? Je puis vous l'indiquer. Fort bien, monsieur. Si vous êtes le jeune Roméo, j'aurai une confidence. Et mademoiselle est plus souper. Une cougar. Une cougar. On va le sauver. Roméo! Venez coucher votre père, nous y allons dîner. Je vous suis. Dîner à midi. Adieu, antique dame. Adieu. Non. Monsieur, j'ai une courte confidence. Je viens de la part de ma maîtresse. Ah, Ce qu'elle m'a demandé de vous dire, je le garde pour moi. quoi? Laissez-moi simplement vous dire que si vous comptez jouer un double jeu avec elle, cela serait un procédé très mesquin. Rassure-toi, Maurice. Et dis-lui de trouver quelques moyens d'aller se rendre à Confesse cet après-midi, car c'est dans l'église du Père Laurence qu'elle sera mariée. L'église, Provence, oui. C'est ça. D'accord, très bien. Je lui dirai, monsieur. Que Dieu vous tienne en joie. Adieu, Maurice.
moi, Juliette, à tes côtés. Je fais le serment dans la joie, Et dans la tristesse, dans la pauvreté, et dans l'abondance de richesse, de tout partager. et cela, même au-delà de la mort. Nous serons tous les deux à tout jamais fidèles pour l'éternité.